เคถัดไปเป็นทิปที่3นะอ่านนะล่วงหน้าไปก่อนนะ make a situation where you can't escape into your native language ก็คือคล้ายๆเอาตัวเองไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถหนีไม่สามารถไม่เอาใหม่นะสร้างสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถหนีไปหาภาษาถิ่นของคุณได้นะครับก็คือต้องทำตัวให้ไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องใช้ภาษาที่คุณอยากเรียนรู้นะโอเคนะครับลองดูว่าเขาอธิบายยังไง Make a situation where you can't escape into your native language. Make a situation where you can't escape into your native language. นิดหนึ่งคราวที่แล้วเราพูดคำว่า can กับ can't ใช่ไหมอันนี้เหมือนกันอย่างสมมุติ can escape นะครับ can escape เนี่ยถ้าเกิดคุณลากเสียงต่อกันมันจะเป็นนอหนูแล้วต่อด้วยตัว e ใช่ไหมมันจะเป็น can escape นะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น can't escape ใช่ไหมตัว t กับ e มันจะตามกันแล้วคุณจะสังเกตได้ว่าเขากำลังพูดคำว่า cannot นะครับ can't escape นะคุณจะได้ยินเสียงตัวเธอเนี่ยพ่วงกับตัว e เดี๋ยวลองฟังใหม่นะก็เนี่ยนึกอะไรได้ผมก็แทรกไปนะมันจะน่ารำคาญหน่อย Your native language. Make a situation where you can't escape into your native language essentially means immerse yourself. มาอีกแล้วคำว่า immerse นะครับที่แปลว่าเอาตัวเองดำดิ่งลงไปในสถานการณ์ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ Of course, going to that country or going to a place where you can speak only that language is very difficult for some of you. Totally understand. But if in your life you can create a situation in your library, in your room, in your house somewhere for just an hour or I don't know, maybe a day. I don't know what your schedule is like. But if you can create a situation or create an environment where you have no choice but to use that language and you cannot escape, meaning you cannot go back to using your native language as a crutch. You can't use the native language at all. It forces you to use the language that you're studying. So, of course, if you are lucky enough to live in the country or to live in a place where people speak the language you're studying, great. But you have to go out and interact with people. You have to put yourself in a place where you have no choice but to speak. It's very hard and it's very scary and it's very embarrassing at first. But if you take time to find places and to make environments that are comfortable for you, where you feel comfortable making mistakes. เห็นคำนี้นะ comfortable นะเขาพูดหลายครั้งแล้วเนาะถ้าเราอ่านทุกพยางค์มันก็จะเป็น comfortable ใช่ไหม4พยางค์ใช่ป่ะแต่ว่าคุณฟังเขาออกเสียงนะมันจะรวบแค่เหมือนจะเหลือแค่3มันเป็น comfortable อะไรเงี้ยนะมันก็จะรวบๆหน่อยนะครับลองฟังอีกที To make environments that are comfortable for you, where you feel comfortable making mistakes and asking questions, it's very valuable for your learning process. This is actually something that I did. I totally did this. My Japanese wasn't very good for a long time, but then I started making friends who could not speak English. Actually, I just did this through finding hobbies. There was a hobby that I had. I joined a group. I joined actually a school where I could learn how to do that hobby. And everything was taught only in Japanese. And the people in my class only spoke Japanese, mostly. And then maybe we would go out for drinks and food late at night or on the weekends, and everybody spoke only Japanese. And if I couldn't communicate even simply in Japanese, I had no hope of keeping that friendship together. So it forced me to study. It forced me to think about the words they were using and to try to learn those words, those patterns, as well as how to produce them naturally myself. So I was learning the vocabulary words the people around me were using and learning how to apply them on my own. That was only possible because I had no escape in those situations. So try to do that, even if you can do it yourself in your house. It's super helpful, I think. ก็คือตอนท้ายๆเขาก็เล่าว่าเขาไปลงเรียนฮ็อบบี้ใช่ไหมเป็นกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอเรียนจบก็ต้องออกไป hang out with friends อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็นั่นแหละก็ถูกบังคับว่าจะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นอะไรเงี้ยก็น่าเป็นวิธีฝึกภาษาของเขาแต่ว่าถ้าของเราเนี่ยอยู่ประเทศแบบอย่างเงี้ยรอบตัวเราไม่มีคนพูดภาษาอังกฤษนะก็นั่นแหละครับพูดกับตัวเองแหละนะไม่ยากอะไรหรือพูดกับทีวีอะไรอย่างนี้นะ
อันนั้นคือทิปที่3นะครับ